Bon dia, bon dia. Nhos entra, nhos konpartilha. Oji asuntu é kabelu, uze peruka i feminismu, o seja, feminismu i matriarkadu, peruka i kabelu natural. Kual é paralelu ki izisti entri es movimentu i es konportamentu a nivel di stétika i kultura? Pamodi nu ta odja nos mudjeris txeu bes ta ta kritika ô ta kistiona pamodi ki ómi prétu, prinsipalmenti kes riku, milionáriu, tipu ta da izénplu ku jugadoris di futibol, sénpri óra ki es ten susésu, es ten tendénsia di buska mudjer branka i non préta. I dipôs nu ta atxa nos mudjeris ta kritika isu. Mas kes mesmu mudjeris é mudjeris ki ta uza peruka. Ka bu skese ma kel omi ki djobe mudjer branka, el é fiju di un mudjer, el é fiju di un sosiadadi. E foi idukadu ora ki e odja si mai ta uza peruka, pamodi si mai ten baixu autostima i ta tenta imita os otrus. Si mai, memu ki e ka fla-l verbalmenti, a ta fla-l pa izénplu, pa idukason, ma padron di beleza é mudjer branku, é kabelu mortu, kabelu finu, pamodi si mai ta sukundi si propi kabelu, si propi kabesa, ta mete peruka, sen fala di konsikuensias di saudi, ma kela mudjeris ta buska senpri diskulpa, nau, ma ma da un momentu. Ten kes ki ta fla no ma es es ta uza peruka natural, indipendentimenti si é natural o nau, kulturalmenti, mensajen ki bo ta pasa pa bu fidju é un mensajen ma bo é un mudjer ki ka ten autostima. O seja, bu ka gosta di u ki bo é, pur isu bu ta poi peruka pa bu parse ku algen ki bo u ka é, pa bu ser u ki bo u ka é. Au mesmu tenpu u ata fla bu fidju ma mudjer bunita é mudjer ki ten kabelu sima bu peruka. Enton ka bu stranha ora ki jugadoris di futibol pretu ta sai ku brankas. Pamodi idukason ki el resebe. Bu ta atxa mudjeris ki ta ben kritika, ta faze vídiu, má ku peruka na kabésa. É falta di konsiénsia. Odja, abo mesmu lensu ka ben di nos kultura. É pur isu ki kultura é muitu inportanti. Kultura é muitu inportanti. I xa-m faze un parentis pamodi N odja un vídiu. Dipôs N ten faze un vídiu kurtu N ta poi pon. É inportanti kritika kes tipus di pensamentu la. Sima na simanu pasadu ô na live pasadu N ta flaba nhos di ezoterismu kes kuza. N odja un vídiu undi ki. Kel algen, N ka sabe si é pretu o nau, ata kritika i txeu movimentu ki ta fala di ansestralidadi. E poi un vídiu na brazileru undi ki ata fla no ma ansestralidadi ma ka ten nada a ver ku u ki ata fazedu ku ansestral o antipasadu, ma ka ten nada a ver ku eransa jenétiku. É tudu mintira. Ou seja, el é fla ma ancestralidadi ten a ver ku matriz, ku kosmu. Kela é linguajen di izotérikus, manipuladores, ou seja, universalista. Nau. Bu sabe kual é obijetivu ki sta por detrás disu? Fla-u nau. Tudu eskravatura ki bus antipasadus sufri, tudu krimi ki ata fazedu, kela skese pamodi kela é ka bu ansestralidadi nau. Kela u ten ki perdoa pamodi abo bu ansestralidadi é matriz kosmiku, é ser kosmiku. Tudu mintira, tudu manipulason. Enton obi, ansestralidadi palavra dja fla, ansestral. É u ki ben antis, ansestral, pur isu ki ten antipasadu. Ansestralidadi sta intimamenti ligadu a kultura. Sima na kultura ebraiku, ses ansestral é Abraon, é se linhajen, é kódigu jenétiku. I ses ansestralidadi é tudu ki faze parti di ses kultura. Rilijion é frutu di kultura. É ses kultura, é ses forma di odja mundu ki es pasa di pai a fidju. É kel-la ki é ansestralidadi. Ansestralidadi ka ten nada a ver ku matriz, pamodi matriz é algu neutru, é algu kósmiku. É orijen, é isensia, matriz. Si nu ben sigi nos ansestralidadi, o seja, nos kultura, nos vizon di mundu, ora ki bu txiga na Ijitu antigu, bu ta atxa kel palavra Maat. Ora ki bu fala di matriz, bu ata fala di Maat. É pamodi É derivadu a mate ki ben ovi kel palavra matriz na i na lingua i di Roma antigu, latin. E latin é etrusku ki é povu pretu. É lingua ton similar ku kikongu pamodi é mesmu povu. So ki kikongu Povu ki ta fala Kikongo é milharis di anu antis di latin. Ora ki bu fla matriz, bu ata fla mati. É pur isu ki nos ansestrais, grandi sientista, grandi astrónomus, ora ki es ta fala di mati, es ata fala di orden kósmiku. Mas es fla ma pa universu i pa umanidadi vive na ekilíbriu, umanidadi ten ki riproduzi kel órden kósmiku a nível terestri, a nível di no rialidadi. É di la ki ben kel 42 prinsípius di Maat, ki otu algen ta fla lei di Maat. Pa kuzê? Pa nu ekilibra relason entri umanus. Enton, matriz é isensia kósmiku, ka ten nada a ver ku bu ansestralidadi. Ora ki bu odja algen ta ben manda boka atoa, ta fala un munti lokura di universalistas osidental, ta papia bunitu, Mas, si bu analiza, ka ten ninhun fundamentu. Pamodi kel tipu di retórika la, N ka sabe si é angolanu ô brazileru, e faze vídiu na brazileru. Ma e uza prinsipalmenti palavras pi ataka movimentu na Angola. Ora, pamodi e fla ma ansestralidadi ka é uzu di misangas, uzu di panu, isu mas akilu. Pamodi ma kela é so folklore, ma foi sistema ki dexa un ka dexa otu, mintira. Sistema proibi nos kultura, nos ropa. É pur isu ki nu ta bisti komu osidental. Pamodi kuzê? Pamodi nos kultura foi kortadu i ansestralidadi é kultura, ka é lokura kósmiku. Kósmu ô matris é algu neutru, é isensia, ka ten nada a ver. Ansestralidadi signifika evoluson ô kaminhada. Bu inisia di un pontu, bu ben pa otu pontu. Ansestralidadi é u ki bu dexa pa tras, é kaminhu ki bu prikore. Kel-la ki é ansestralidadi. Ah, pur isu palavra ancestral antis é u ki veio antis, ki ben antis di mi. É nha mai ku nha pai, ses mai ku ses pai, asin susivamenti. Kel-la ki é nha ansestralidadi. Ka nu kai na palavras bunitu, nu buska intende kuzê, etimolojia di palavra. É pur isu ki nos, enkuantu povu, nu ten ki edita nos própiu manual di skóla, reproduzi nos própiu vizon di mundu filozófiku. Agora não, é ripiti filosofia e visão dos outros, principalmente esotérico, teósofos e etc, framaçon etc, tudo visão ocidental, tudo mentira, tudo manipulação, pes flau não, tudo crime que não comete como o antes passado, que lá é nada pamodi abo Bu ancestral é un matriz kósmiku, é mésmu palavra ki es fla-u. Nau, Deus. É Deus ki manda-nu pa nu ben koloniza-u. Pur isu é algu divinu. Skese i tudu bus i vizinhu, bu povu, bu kor di péli, kel-la é ka nada. Enkuantu ki ansestralidadi é isu. Ba fla judeu pa skese di se antipasadu, pa skese di u ki kuzê ki es sta fla-u. Es sta fla-u Deus di Abra di Jakó i Abraon. Deus di Jakó i Abraon, ker dizer, vizon di mundu ki Jakó i Abraon tinha, ses kultura. Ka ten nada a ver ku algu universal. Bu ka pode panha kultura di un povu pa bu fla ma kel-la ki é universal, pa bu inpoi a mundu interu. Kuandu ki Abraon inda nen ka éra sirkunsizadu, ka tinha, ka foi inisiadu na konhisimentu. Ô seja, antis di e bai pa Kanaã, sigundu ses própiu mitolojia, Abraon éra un un ignoranti konplétu ki ta anda na dizértu pa buska kumida. Enkuantu ki prétu dja tinha milhon, milharis i milharis di anu di sivilizason. Ten provas arkeolójiku, istóriku, kel-la ka ten dúvida ninhun. Agó nau, bu ten panha vizon di mundu di un povu ki nanse onti pa bu fla ma é universal. Inda bu ta ben ku lokura pa ataka, prinsipalmenti es ata ataka C4 Pedro Nzamba. Pamodi e ata sensibiliza angulanus pa nu volta nos kultura. E kes atrasadu, nau, ma ansestralidadi ka é e uza panu ka é nos antipasadu, ma ansestralidadi é matris. Nhos é bandu di ignoranti. Nhos ta fika ta ripiti tudu merda di brankus. I tudu kes kuza di universalismu, no enerjia puzitivu, o meditason. Meditason é fixi pa bo, pa ekilibriu internu, ma na un mundu undi algen a ta faze bonba, o poti si bu medita bonba ta spludiu. Pamodi kada ser umanu é un universu. Meditason é pa bu ekilibra bu universu interu. Enton, N ta fla un kuza, medita, ma au mesmu tenpu rifleti modi ku ta kria bonba. Ka bu mata algen atoa nau, pamodi ora ku tene bonba bu ta rispetadu. Algen ka ta ben mata bu familia atoa, pamodi e sabe ma se ben ma ten konsikuensia. Ma perenkuantu e ta flau medita, medita, reza, reza. Ka bu faze nada. El e ata faze bonba, e ata kondisionau, e ata inpoi si vizon di mundu a bo. Enton nhos para ku lokura. Mesmu kuza ku feminismu. Feminismu e un movimentu osidental di mudjeris konpletamenti violadus. Stória, basta bu studa stória. Até 1900 ta li, 1950, mulher europeu era marginalizadu na tudu kuza. Ki muda isu é kandu es bai es odja mudjer di nos kontinenti livri, mudjeris médikas, mudjeris i militaris, mudjeris na tudu ária sosial. Si oji ómi di nos kontinenti ata maltrata mudjer, kel-la é vizon inpostu na séklu 19 i 20 pa kolonialismu, pamodi europeus inpoi se régra. Bu ka pode bisti sima bus antipasadu. Ninhun régra ki ta rejeba sosiadadi di bus antipasadu bo kortadu. Bu spiritualidadi ki ta difini bu konportamentu mental foi proibidu. Ô seja, bu vizon di mundu foi proibidu. Kel-la ki é ansestralidadi. Pur isu ki Cabral ta fla ma indipendénsia ô é kultural ô jamais. Bu ka pode ben na redi sosial bu ta ben fala di algu ki bu ka sabe pa ta vinu pamodi ora ki kes otárius ta ben fla ma ansestralidadi é matris bu ta oia logu é un otáriu ki sta na izoterismu ta ben ku linguajen universalista. pa faze-u pa diskonekta-u di bu rais, di bu ansestralidadi. Agora ten fla ma matriz é ansestralidadi. Ba studa lei di Mate, bu ta konprende kel vizon filozófiku ten 3 vertenti na kel vizon di Mate, di undi ki ben palavra osidental matriz, é Mate. Lei ki ta jeri universu, es intilijénsia ki ki sta pur ditras di órden ki ta reina na universu. Pamodi ki planetas ta obdese órbita? Pamodi izisti intilijénsia, órden kósmiku. É kel-la ki é matriz. Ka ten nada a ver ku linhajen ô ansestralidadi. Ansestralidadi é linhajen, é u ki ben antis. Ansestral más dadi, di kualidadi, kualidadi di u ki veio antis. I kuzê ki ben antis di kolonialismu? Nos própi kultura, nos própi vizon di mundu. I prova sta undi? Na tudu nos artifatu arkeolójiku ki es ten na ses muzeu. Ora ki es fla-u no, ma bo, bus ansestrais ka sabia exploraba oru. Mintira! Izisti bilhons di artefatu di oru, di fiu, di ornamentus na tudu tipu di metal, oru, feru, bronzi i arjon. Na purtuges dja N skese. Tudu izisti prova ki nos ansestrais. ta exploraba na mina i ta transforma tudu kes kuza. Modi ki branku pasa ta dumina kel tipu di konhisimentu la? Pamodi kuandu kes i forsa povu a eskravatura kes ben ku el korentadu, é ka so kel algen ki es prende no, ki es toma no, é tudu konhisimentu ki kel algen ten. Na sékulu 19, un dos maiores 18, 19, un dos maiores matemáticos di Stadus Unidus di Osidenti éra un prétu ki es leba komu skravu. Má tudu isu é skondidu. I maior diskubérta, lánpada, iletrisidadi, inkluzivi avion, ten prétu pur ditrás. Ki nunka ka ta ben klaru, no, é branku ki inventa, é branku ki faze. Odja, oji arkitetura di Stadus Unidus i di Osidenti, si bu ata voa di avion, bu ta odja i forma jiométriku. Pur izénplu, Pentágunu na Stadus Unidus, si bu ata voa, bu ta odja me É un forma jeométriku, ô seja, é linguajen pa universu. Bu ata papia ku kosmos. I tudu storiador ta fla-u ma antis di kolonialismu, ma tudu nos inpériu, tudu nos grandis sidadi éra konstruídu en forma fraktal. Ô seja, si bu ata voa, bu ta oia jeometria, kes ta fla jeometria sagradu. Kuandu ki pretus ta fazeba isu, brankus era selvajon. Ô seja, bu ata papia ku universu através di konstruson di kaza. Mesmu kuza na penteadu. Nos kabelu ta pirmiti penteadu di forma jeométriku pa bu kumunika ku universu. Ma kuzê ki nos mudjeris ta faze? Ta panha, ta pô uma perukon na kabésa. Pamodi es ka ten autostima. I dipôs es ta ben fla, Nau, jugadoris di futibol ata kaza ku mudjer branka. Pamodi? Pamodi idukason ki bu da-l é ma padron di beleza é branku, é kabelu difinadu ku ta pô na kabésa. I bo sta prontu pa bu muda bu postura? Si nau, ka bu kritika rapás ki ata ranja mulher branka, pamodi é so konsikuensia di bu propi atu. Bu ta ben na redi sosial ta ben kritika ku peruka na kabesa, en ves di bu tinha arti jiometriku pa fala ku universu, inerjia kosmiku. Imajina, ten kes peruka, é ka tudu, má grandi parti é peruka di algen ki ta tra kabelu ta faze oferenda pa deuzis pa tra-l tudu maldadi di se korpu. Es ta ba pô-l é tipu kel kabelu é un konglumeradu enerjétiku di koizas negativu, di mizéria, di duénsa, di tudu kuza. I bo, pamodi bo u ka ten autostima, pamodi fladu ma bunitu é pô peruka, Bu ta bai bu ta kunpra kel peruka ki alvês é muita karu pamodi é di kabelu di algen. Pa bu pô na kabesa. Ô seja, maioria, grandi parti di nhos ta sigi rilijion. Bu ka ta odja la kel imajen ki es ta fla Jizus? Bu ka ta odja un sirklu tras di se kabesa? Bu ta odja no? Ku lus ki es ta fla ma é algu divinu, ta simboliza iluminason. Ma kuandu ki Ke resisita dos mortu é un forma di iluminason. Nton, bu kabésa é órgon. Konektadu a kuzê? A kes sirklu, kes sol. É através di la ki bu ta ilumina, ki bu ta resebe inerjia kósmiku. Bu ekilibriu mental i psíkiku. Agó kuzê ku ta faze? Bu ta panha un peruka di kabelu di algen ki tra tudu a maldison di se korpu, ki oferese kel kabelu a deuzis pa tra-l mizéria, bu ta panha tudu kel mizéria, tudu kel duénsa, tudu kel infermidadi bu ta pô na bu kabésa. I dipôs bu ta atxa ma bo é bunita. Pamodi bu ata poi kabelu, bu ata poi mizéria na bu kabésa. Ô seja, ora ki bu ten fidju, mai, fidju ta alimenta di mai, prinsipalmenti inerjétikamenti. Grávida, bu ata alimenta bu fidju ku tudu kes seris ki staba na kel otu povu komu mizéria, kes tra di ses kabelu ki gosi bu ata uza. É tipu bu ata resebe tudu mizéria di mundu. Bu fidju ta nase pa ben sufri mizéria. Pamodi? Pamodi kel un sinplis atu di poi peruka. Agó, pa bo ki ta fla, Nau, ami N ka ta poi kes tipu di peruka la, N ta poi peruka di fibra, peruka natural, isu más akilu. N ta da-u vertenti kultural. Ora ki bu fidju oió ku peruka, Pamodi bu ten vergonha di bu kabelu natural? Bu fidju, bu ata fla bu fidju ma mudjer bunita é mudjer ki ten kel tipu di kabelu. Ka bu stranha si bu fidju ata buska branka pa pa valoriza, ka bu stranha si bu fidju ka ta valorizau. Ka bu stranha pamodi é bo ki ata da-l kel idukason la. Bu ka ta fla-l pa palavras, ma bu ata fla-l pa konportamentu. Kriansa ta oia tudu ki nu ta faze, es ta riproduzi. É pur isu ami, enkuantu dirijenti di nos kontinenti, peruka é proibidu. Para alén di fala di kímiku ki ta ben ki ta pô duénsa, ma N ta fla-u kulturalmenti kel-la ki é revoluson. I ten más un kuza, a nível spiritual ô rilijiozu, óra ki bu ta fla bu fidju ma mudjer santa É un mudjer di kor di peli branku i kabelu sima bu peruka. Bu ata fla-l ma mudjer, ma bo, enkuantu mudjer melanodermu, ma bo é dimoniu. Ma bu ta kontinua na kel memu rilijion, kel memu spiritualidadi ki ta transmiti pa bu fidju, pa bu futuru jerason ma es é dimoniu, ma bon é branku di kabelu finu. I dipôs é bo mê ki ta ben kritika ma pretus ma ata valoriza mulher branka más ki bo. Ma ao mesmu tempu ku ata kritika bu tene la uma peruka sen vergonha na kara. Ô talvês é ka di maldadi, é di ignoránsia ô falta di konsiénsia ô di konhisimentu di bu própi má izénplu uzandu peruka. Enkuantu ki bu kabelu é bu identidadi, é bu marka, modi ki bu ta diferensia na un sosiadadi? Si universu kria un povu ku kabelu krespu, kel otu ku kabelu asi, é pa ten diversidadi. Buniteza sta na diversidadi. Ora ki branku ben ku se kabelu, N ben ku di meu. N traze algu diferenti. N traze valor akresidu. Mas ora ki bo ata imita branku, pa branku bu ka ten valor. Pamodi bo ka traze nada di diferenti. I pior, bo ata imita-l pamodi bu ka ten amor propriu. Un simplis peruka ta signifika tudu isu, meu. Si bu krê ten un mudjer ki ten autoestima, ka bu ranja mudjer ku peruka, meu. Un mudjer ku peruka e ata fla-u klaru ma e ka ten amor propriu. Ma ka ten autoestima. Ten otu ki ta fla, no, nu ten ki uza pamodi di trabadju, ten txeu lugaris ki ta izijidu. Ok, mas ten txeu, maioria di nhos ti na ora di deta ka ta tra peruka. I dipôs bu ten fla-m ma é pamodi di trabadju. Nau! É pamodi na bu inkonsienti, mésmu ki inkonsienti, abo é un mudjer ku poku autostima. Bu ka ten. Bu pode te ser ben susedidu sosialmenti pamodi bu sta na un sosiedadi ki ta kondisionou a isu, mas enkuantu individu, enkuantu ser, pa transmiti valoris a bu fidju, bu ka é un mudjer dignu, un mudjer ki ten vergonha di u ki el é, pa e xinti dignu e ten ki ba poi kabelu dus otrus o imita kabelu dus otrus. Kel-la é maior prova ma bu ka ten autostima. Bu pode ata faze meditason, fla kuzas puzitivu, isu mas akilu, é so bla-bla-bla, bu ka ten amor própriu. Pontu final. Si bo é omi, bu sta tras di mulher ku peruka, é pamodi bo tanbe bu ka ten amor a bu mai ô a bu antipasadu. Odja, oji na Stadus Unidus, atualmenti, é di kel país ki más ta konsumi peruka ku kuzas di kabelu, inkluzivi tudu kel lokura estétiku. Mas ba djobe mudjeris di anus 60 ô di 1920, pur izénplu, ô di 1800, Mudjeris preta di Stadus Unidus, tudu ses kabelu natural. Bu ta odja mudjeris firmi, forti, ku dignidadi. So odja ki bu ta odja-s, pamodi bu kabelu natural ta dexa bu aura Aprizenta, mas ora ki bu poi tudu kel lokura na kabesa, bu ata bafa u ki bu é. Mesmu kuza pa pa pretas ki torna islamiku, tapa kabesa. Kela ka di nos, nen lensu ka di nos. Si bu a djobe na Ijitu antigu, ki é undi ki nu ten provas mas konkretu, Má, si bu piskiza mésmu na kes inpériu, antis di influénsia di árabis ô di osidentais, es ka ta uzaba lénsu. Ka tinha lénsu, meu. É mudjeris ki tinha amor a ses divindadi solar ta mostra kabésa a ses divindadi pa ilumina-s inerjetikamenti i enkuantu ser umanu. Mas oji no. Tu é mudjeris ta atxa ma ser bunita é tene kabelu di finadu na kabesa. I dipôs ta kre ba inpoi regras feministas. Pamodi, ô seja, ten un kuza klaru ki bu ta oia na kes mudjeris la, si ses maridu é branku, maioria, bon, senpri ten exseson a regra, es ta submiti, ma tudu isu é frutu kolonial. N ka ta kulpa-u no, bo foi idukadu pa un sistema ki foi inplimentadu a forsa. Enton abo é frutu di kel sistema. Kes poku mudjer ki dja ten konsiensia disu. i ki ka ta uza más peruka a ta da valor a ses aparênsia natural. É mudjeris altamenti gereiru, pamodi enkuantu mundu interu a ta puxa-u pa u ki bo é ka é, bu forsa, ô seja, bu ten un forsa ki a ta fla-u no, kontinua u ki bo é realmenti, indipendentimenti di u ki os otrus ta pensa ô u ki sosiadadi ô maioria ta pensa. Dja so kel-la é prova ma é un mudjer forti. Pamodi el ka ta dexa el ser manipuladu pa moda, pa sirkunstansia. Undi ki el txomadu dja bai, el ten karáter. N fla-u, u sinplis fatu di bu odja mudjer ku peruka ta fla tudu. I ten txeu mudjer, es ta fla no ma pretus ka gosta di pretas pamodi ma preta ka ta ka ta submiti. O seja, ma kel mesmu preta ta submiti a omi branku. Kel-li ben di kolonialismu, pamodi omi branku jamais ka ta oia un mudjer preta komu se igual. Pamodi é inkonsienti, é tudu frutu di un violason di un krimi kolonial. Preta é vistu pa se inkonsienti, po kel omi branku é disendenti di kriminozus, kerendu o nau. Na se inkonsienti, preta é un objetu a prazer. Sen fala ma na kultura osidental mudjer senpri foi vistu komu un bitxu a prazer, pa ten fidju pa riproduzi, nada mas. E si studa kultura gregu, romanu i kultura semita di arabis ku judeu, bu ta oia ma mudjer é lixu, é un animal pa ten fidju. I bo bu atxa ma mu bu maridu branku ma e diferenti? Nau! E kela ki é kódiku ansestral ke ta resebe. E pode te aparentimenti ta fla-u kuzas bunitu, ma la na se inkonsienti, pa el abo é un bitxu a prazer. Kel-li ki é verdadi ki ten ki ser dibatidu, meu. Pamodi ora ki bu kria tabu a volta disu, bu ata da kondison pa isu perpetua. Non, nu ten ki fala abertamenti, sen tabu. Pesoal, un minutu. Ok, pa tirmina, ya, pa tirmina nu N ta fla nhos mudjeris, mudansa na nos kultura mudjeris é bazi di mudansa, ma vistu kualidadi di mudjer ki nu tene, Mudansa sta é difísil na senáriu di nos kultura pamodi mudjeris ka ta faze ses parti. Más alienadu kulturalmenti ki metidu na relijion é mudjer. Bu ta atxa mudjeris ta sipara ku ses omi pur kauza di rilijion. Ta fai tudu pa pastor. Es é kapaz di deta ku pastor, kapaz di da ses filha pa pastor. I isu ka é un kazu ka dos, é milhon di kazu. Ba ta intende? É kes maioria la ki ta uza peruka, pamodi ses vizon di sagradu di di el é kabelu finu, é kor di peli branku. Inkonsientimenti e mudjer ka ten amor propriu. I ora ki bu sta, si bo é omi, bu prokura un mudjer sen amor propriu o ki ta vive pelu u ki us utrus ta fla, bu ata buska prubulema mel. Pamodi si us utrus, o seja, nhos sta siparadu faxi, pamodi el e ta obi mas u ki ben di fora ku u ki izisti entri nhos. Pamodi é algen fasilmenti manipuladu. E ka ten amor própiu, é pur isu ki e ta uza peruka. Pamodi nau, mo ki N ka ta. Nha kabelu é feiu, tudu mundu ata pô peruka. E ten ki pô peruka pa e xinti komu tudu mundu. Ma el é ka tudu mundu. El é ten ki sabe ma el é el. Ma si oji a ta uza peruka ma ovi un trajetóriu trájiku di di krimi kontra nos povu, nos antipasadu, nos ansestral. Si bu obi algen ta fla ma ansestralidadi é matris, E pode papia bunitu sima e kre, mas e un inbesil ki ata ripiti vizon dos otrus. Ancestralidadi ten a ver ku kultura. E pur isu bu ta bai na Xina, es e forti pamodi es ta sigi ses ancestralidadi, ses kultura. Pelo menu maioria di xines. E pur isu ki es e forti. E pur isu ki es e kapaz di traze algu diferenti, di inventa, di npoi o di traze un novu vizon di mundu, di ser obidu a nivel internasional. Mas ora ki bo é un sinplis imitador di kolonu, é kolonu ki ten ki papia enkuantu bo ta kala. Pon nen lingua ki bu ta uza é ka di bo. Bu ten vergonha di uza bu propi lingua pamodi kolonu fla mi é atrazadu. Bu ten vergonha di mostra bu propi kabelu pamodi kolonu fla mi é feiu. Bu ten vergonha di bu propi peli pamodi kolonu fla-u ma peli bunitu é sima di kolonu. Bu ten vergonha di uza bu propi ropa pamodi kolonu fla-u ma bisti bunitu é sima el. I dipôs bu ten fla-m ma bo é un algen di autostima, ma bo isu, ma bo é evoluídu, isu más akilu, pamodi bu sta na un rilijion, un izoterismu ô un krensa, pô é tudu krensa. Kes algen ki ta fla di matris é algen ki ka ten ninhun i konsiensia ô konhisimentu ô ki ka ta bazia na konhisimentu sientífiku konprovável Pamodi siensia signifika konprova. Ora ki N ta testa, ki N ta analiza. Inkluzivi na kel vídiu, kel otáriu ta fla no, ma algen ki ata fala di ansestralidadi kultural ô di antipasadu mi é algen ki ta akridita ma ka ta analiza. Enkuantu el e ata akridita, e ka ta analiza. Pamodi si bu analiza, Bu ta oia ma palavra ansestralidadi a ta fala di antipasadu, ma é di kultura ki kada povu ten si ansestral, é ereditariu, é jenétiku. Ma matris ka ten nada a ver ku ansestralidadi, matris é algu kósmiku. Nos tudu nos é kósmiku enkuantu isensia, mas isensia ka é ancestralidade pamodi ka é linhajen, ka é u ki ven antis. Ancestralidade é u ki foi prekoridu, isensia nau. Isensia é é u imanifestadu ki manifestou-se. É pur isu ki é isiensia, es sta alen di siensia. É ka siênsia, é isênsia. É u ki sta pur detrás di siênsia. Enkuantu tudu ki é análisi é sientífiku. I si bu sai di siênsia bu ta kai na krensa. Ten txeu algen sin ki ta fala di ansestralidadi, ma na verdadi es es ka ta analiza, es ta akridita. Kila izisti, é verdadi, é mas rótulu di aparênsia. É verdadi, izisti, ma isu ka signifika ma ansestralidadi é matriz. Nau, ansestralidadi é sientífiku, é konprovável, é u ki bu ta analiza. Tudu ki bu ta analiza é sientífiku, ma matriz é isiênsia. É u ki sta antis di siênsia, bu ka pode analiza. É orijen, é lójika, é u ki sta pur ditrás. É pur isu ki nos ansestrais na un inu a Amon, Amon-Ra, nos ansestrais di Tameri, Es ta papia ku Amon, komu Amon é algu invisível i irekonhesível, algu ki nu ka pode disvenda, é mistériu kósmiku, isensia. Es ta fla Amon ma Amon ku si filha mati, ma Amon ka ta izisti sen mati, ô seja, Mati é Amon, Amon é Mati. Pamodi Mati é manifestason, kel órden kósmiku, matriz, manifestason. Tudu palavra ta fla manifestason, matriz. Mati é spreson di Amon. Tudu algen ki ten un minimu di konhisimentu di nos kultura sabe disu. Ma no, kes ki ta ben da pa supirior ma es ki ten konhisimentu pamodi brankus ata manipula-s na okultismu baratu. Es ta fia ta bla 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 atoa, sen ninhun kapasidadi di analisi pa es konprova kuza. Enton ka bu dexa bu kai na kuzas bunitu di kriansas. Ten sin, nos tudu kes kriansa spesial isu mas akilu, nos tudu nu ten tendensia a ser un kriansa spesial. Désdi ki idukason i meiu, enbóra ten pesoas ki ten fasilidadi na odja un kuza ki otu ka ten. Má nos prubléma é ki txeu di nos nu foi nu dadu venenu désdi kriansa pa distrui nos veíkulu. Si bu veíkulu foi distruídu, Provavelmenti txeu funsionalidadi ki el pode tinha ka tene más, pamodi foi stragadu pa kuzê? Brankus ta studa tudu isu. Bu sistema nervozu sentral ki ta adiministra tudu isu. Si bu ata dadu líkidu desdi kriansa, Abo bu ata distruídu enkuantu ser. É moda panha un karu, bu ata poi na el, na mutor, konbustivel individu. Ku tenpu, mutor ta blokia. Si ka blokia, e ka ta funsiona dretu. Si karu ta andaba fluidu, e ta fika ku algun ronku ô algu ku difikuldadi pamodi foi stragadu kel veíkulu. É si ki bu korpu, bu korpu é un santuáriu. No dirijenti ka debe admiti pa nu metedu líkidu atoa na korpu. U ki bu ta kume pa boka alvês pode ten riverson, mas ta dipende, pamodi ten txeu venenu ki bu ta toma pa boka kapas di mata-u imidiatu. Mas imajina, si u ki u ta toma pa boka é pirigozu, imajina u ki ta podu na bu sangi diretu. Bu organismu ka ten kapasidadi di tra u ki é bon di u ki é mariadu. Pamodi si bu ta kokó é pamodi bu organismu ten kapasidadi di faze siparason di u ki é bon pa bai pa sangi di u ki é ka bon pa ser evakuadu komu kokó ô komu orina. Mas imajina bu ta podu u ki é individu diretu na sangi. Ka ten komu kura meu. Bu ata distruídu bu veíkulu. I dipôs es ten fla, no, pretu ka ten kapasidadi, pretu é isu mas akilu. Nau. Tudu kriansa ki nase ata inpididu di ten un veíkulu saudável através di kuzê? Através di líkidu. I pamodi ki mai ku pai ta dexa? Pamodi sta tudu alienadu. Es kre vive na peruka, na u ki os outru a ta fla, na tudu lokura me. Pur izemplu, ora ki mulheres a ta rivindika igualdadi ku omi, kila é lokura me. Mudjer ku omi ka é igual, é konplimentar. Enkuantu ki na Osidenti no, mudjer, na kultura orijinal osidental, mudjer é inferior. Enkuantu ki na nos kultura mudjer éra sagradu. É basta bu studa un poku bu ta sabe disu. Ma isu ka ker dizer ma é mudjer ki ta mandaba. Ka ten nada a ver. I nen me mudjer é igual a omi. Pamodi é otu vizon di mundu, meu. É otu konsepson. Hello, Ludmila. Abrasu pa bo. Nhanha, nhana, tudu ki for pra nosu dizenvolvimentu puzitivu, elis non aseitam. Pur isu ki temus ki ter nosas proprias iskolas, instituisons. É verdadi. Odja, ma prublema ta torna bai a ser pulítiku. La na Guadalupe, es kria sinplismenti abri un skola kamita, undi ki ta inxina nos konhisimentu, nos verdaderu stória. Komu la é dipartamentu di Fransa, Fransa ka dexa. Ma é ka so la nau, na tudu nos kontinenti. Kolonus ka ta dexa, pamodi si bu inxina kriansa verdaderu stória, kel kriansa jamais ka ta adimiti ma el é inferior ô submete. Ô seja, na un jerason bu ta ten un baskulamentu di vizon di mundu. Kes kriansa ora ki ser dirijenti es ta privilejia enprezarius nasional. Ao kontrariu di otarius na Kabu Verdi nau, tudu ki é bon i midjor é pa enprezarius stranjeru. Pamodi? Pamodi idukason. Na verdadi no dirijenti ka é dirijenti. É só empregados ki ta executa até livro di criança é os outros ki ten ki dita ou alvês també es mesmo como es sta tão programado també es ka konxe otu kuza es ta vomita u ki es konxe. É moda fala di filozofia. Pur izénplu, inxina filozofia na skóla. Filozofia ka é ripiti Platon, Aristóti, nau. Inkluzivi kes la tudu ba studa ku pretu. Mas óra ki bu ben studa kuzê ki signifika palavra filozofia, Bu ta odja ma es é ka sábiu nau, es éra sigidoris di sábiu. Filó sofos, sofos sábiu, filó sigidor. Ora ki un gregu, un Platon ô Platon skrebe fla ma si méstri Sókratis ma fla-l pa e ba studa ku Sofós na Ijitu, pamodi el Sókrati é sô un sigidor di Sofós, di sábius, el é sô un filos di Sofós, ma Sofós é pretus di Tameri. É pur isu ki Platon sai di Grésia ba studa ku Sofós, pa e ser un filos, ô seja, un sigidor di Sofós. I oji otárius ta studa filos, sigidor di Sofós, i non Sofós, pamodi Sofós é nos. Enton nu ten ki studa nos sabidoria, ki ka é filozofia, é sabidoria. Filozofia signifika sigidoris di sábiu, é sigidoris. Pa bu odja nivel ki nu kai me. Ma manda go bu a diskuti isu ku nos intelektuais. En primeru lugar es ka sabe. En sugundu lugar es sta bistidu di arogansia di ignoransia. Enton kual é kaminhu ki resta? Uza forsa pa muda sistema idukativu. Ou seja, tudu kes estrupisiu la ten ki ser iliminadu. Ka ten otu soluson, sinon e leba nos povu pa prisipisiu. Bon, pa tirmina, i Nhana, Nhana manda-m un vídiu undi ki sta un kabuverdianu na Son Visenti ki faze un vídiu kre ta insentiva kriolus ki kre bai pa Merka pa entra na tropa militar. Ou seja, isu ata txera kuze? Buska pretu pa ba more pa es. Si bu ka sabe disu, studa géra di Sugunda Géra Mundial. Modi ki es uza pretu komu e pa bai di frenti sen arma ki ta matadu sima animal. Bu kre bai Amérika, ma pa bu a ser kuze? Bu a more pa amerikanu? Fika na bu Kau Verdi. Tenta inkontra soluson di bu vida na Kabu Verdi. Enbora nos instituison pulítiku ta fai di tudu pa difikulta-nu vida, ma se bu a more pelus otrus, N pode fika na bu Kabu Verdi. More ku dignidadi, poi pé na txon, bu konekta ku isensia kósmiku k'é Téra. Pamodi se morti pa morti, more na bu téra, meu, ku dignidadi. I non more pa interesi di kenha ki senpri uzou komu lixu. Bu ta oia kel minina la? Nau, na kumentariu bu ta atxa la un munti kriolu ta agradese minina pamodi el ta da kel informason. Un pode o ka ta xinti ma ta txera, meu. Es sa ta buska algen pa more, meu. Pamodi ki kel inisiativa la ka izistiba antis? É gosi ki es sta na géra ki es ta pui. Hum. Tá pa bo é, bom, se bo é mais um alienado, pode amor, é menos um alienado. Mas pa alguém que tem amor próprio, ta fla nhos ka nhos kai nisso. Pamodi kel-la ta txera silada. Ao mesmu tempu, tene no dirigenti, ten un di Uganda. ki fla ma si Israel entra na géra ô si atakadu, ma el ta manda trópa. Ta pa otáriu ma pode manda trópa pa pretus otáriu ba móre pa branku. I kel otu otáriu di Kénia Acho ki dja bende ô kre bende téra pa un milionáriu di Israel ki kre ba konstrui sidadi ki é sô pa es. Ô seja, é un sidadi ki ki prétu ka ta entra, sima na Áfrika du Sul. Ô seja, es ka ta prende ku tudu rasismu ku stória, meu. É pesoas ki sta na lua, meu. Pon no dirigente sta tudu metidu na izoterismu. U ki N kaba di fla nhos, universalismu. Nau, bu ansestralidadi é matriz, é algu kósmiku. Abo bu sta ligadu na nuven. Sta maluku, meu. Bu ten ki konxe bu stória, bu ansestralidadi. É bus antipasadus. Inimigu di bus antipasadus é bu inimigu. Mesmu ki seja putensialmenti, pamodi e resebe konportamentu ereditariu di se antipasadus ki komete jenosídiu kontra di bo. Mesmu ki el e ka kre, inkonsientimenti e ta pratika-l. Kel-li é fatu. Peranti fatu ka ten argumentu. Nau, e ta ben e ta fla-u nau, pamodi Deus ki manda-l. Pô bu Deus la, men. Deus ki manda-l. Mesmu linguajen di kolonus. Ma p'es aliena-u, es ta fla-u, Nau, tudu bu kultura ka ten valor, pamodi abo é kósmiku. Ô seja, é moda fla-u, Nau, da rikeza pamodi bu séu é óra ki bu móre. É mesmu kuza, meu. É linguajen ki muda. I kes otáriu ki sta na izoterismu, N ta insisti, ta kontinua ta kai na kel merda la inda es ta skrebe. É pur isu ki es sai di di tradison pamodi djes rializaba isu. No, bu ka rializa no. Ô bu obi-l na algun vídiu di brankus ô di pretu ki ata lé livru di branku. Inkonsientimenti e trabaiou bu inkonsienti ô sinplismenti é na bu skola izotériku ki es ata manipulau mentalmenti. Enkuantu es, es ta valoriza ses ansestralidadi, ses antipasadu, ses kultura. Es ta valoriza konhisimentu, siensia, matimátika, fízika, kímika, biolojia. Pamodi es sabe ma é kel-la ki ta faze dizenvolve un sosiadadi. Orason é bon sin, ma sô orason é ka nada. I ta dipende pa kenha ki bu ata reza. Si bu ata reza pa Abraon i Jakó, Abraon i Jakó é antipasadu di un otu povu, meu. Kuzê ki es ta da-u? U ki es faze bu povu na pasadu? Jenosídiu di Kanaã, pamodi Kanaã éra prétu. Óra ki bu reza pa es, es ta manda-u jenosídiu. Es ta manda-u algen pa ba jenosida-u, pamodi é bo ki invoka-s. I kuzê ki es sabe faze? Da-u jenosídiu. I bo sta la u ta reza 24 ora ta pidi jenosídiu. Ta bai jenosídiu. Pamodi é kel-la ki bo ta pidi. É kel-la ki é inportánsia di ansestralidadi, di bu linhajen. Bu ten ki reza pa bu linhajen i na língua di bu linhajen. Pamodi ka ten nada a ver ku kosmu, ku matriz. Nau, ten a ver ku rialidadi, ku u ki é sientífiku, konprovável. Bu ta bai u ta konprova múmia di 5000 anu. Bu ta konprova osu di un milhon di anus atras. Bu ta konprova matimátika na Kongu di 20 i tal mil anu. Kel-la ki é siênsia, ki é ansestralidadi pamodi é konprovável. Bu ten kondison di analiza, di testa. Abrasu pesoal. Até próximo. Bom, nhos manda um monte de comentário, mas às vezes ka ta da pa comenta tudo. Para assim. Abo só Trump pidi Ulisses tropa, Ulisses ta manda. Eu nunca sei. Es ta pa tropas é otário ma se es kre ba morre pa Trump es pode bai. Kada algen é livre. É menos otário na Cabo Verde. Se kre pode bai. Mas abo ki ten um mínimo de discernimento, N ta pidi-u pensa do bes. Pamo odja na sugunda, u ke es ta fla Sugunda Gera Mundial, bai un munti pretu, maioria more. Mas kes ki ka more, pidi ses ganha pon, pamodi ora ku bai ten kontratu, es ta ofereseu mundus i fundus. Na kazu di Fransa, pretu ben briga kontra alemons, pretu arabis di nos kontinenti, ma pretu ben un munti ke ta fla tiraior senegales, ke ka so di Senegal, di Kamaron, di tudu parti undi ki era kolonia franses. Na fin di gera, kes ki ka more ben pi, en primeru lugar, ki kuandu ki tropa entra Paris pa komemora vitória, es tradu tudu, pretu tradu tudu. Es panha algen ki nunka ba gera, es poi kapaseti di tropa pa ben komemora vitória di Fransa. Ma ke militar pretu ki briga, ki luta pa Fransa, iskluidu di komemorason di vitória. Hum. Mo nhos sta pa otáriu, ma nhos sta, nho pode torna ben. I dipôs, inda ka txiga nau. Kes pretu ba rivendika ses eh, anti di gera u fla ma ten X, nu ben toma nos X pa nu volta pa no país. Es fladu no, nhos bai nhos ta pagadu la. Na kazu di Senegal é pur isu ki fika famozu konhisidu komu Tirailleur Senegalês, pamodi la ki ovi jenosídiu. Kes tropa ki ka more ki bai ki volta pa Senegal inda sen nada resebe, ku tempu e ba reklama pa e resebe. Kuzé ki franses faze? Abri bala tudu es. Kila ki é pagamentu. Oji kuazi i 3 kuartu di seklu pa bo pretu inbesil bo torna kai na mesmu kuza. Ok, N ta fla-u pode bai mo, é menus un inbesil, pode bai. Pamodi nau, bu kre imigra, bu kre ba Merka, ah, militar, aô pensa merkanu ta fla-u, bu ka oia Trump antis di gera. Trump fla ma adeptus di Cabo Verde pa bai, Trump na ta fla-u tudu pulítika. Ma ten ki dexa un kauson kre di mil i tal euro na Cabo Verde, senti tal kontu, kel-la é pa es ka fika pa es pode volta. Ma gosi dja da gera nau, ken ke kre ben ben li pa en entra na tropa. E mon poti ba briga, boi, e ka bo ki faze gera, e ba briga mo poti. Na amor ken ka ta Amérka N ta fika la Kau Verdi N ta oia nha futibol na tilivizon mon pai Bo sta maluku? Si bo é otáriu bai Bai! É menus un otáriu na Kabu Verdi N ta fla-u su kre u pode bai. A comunidade científica ocidental diz que o Osso e Xangô de matemática tem 20 mil anos, mas a realidade é muito mais antigo que, um, que os nossos povos têm utilizado a matemática primordial sagrada. Ou seja, inicialmente es flaba 23 mil anu antis di kalendáriu kriston osidental, ou seja, 25 mil anu. Mas, kada anu ki pasa, ideolojia es ta fla nau, afinal é ka 20 mil, é ka 25, é 20 mil, isu mas akilu. Ou seja, bo dja bu sabe motivu, é falsifika bu stória. Mas na verdadi, pode ser muitu mas antigu ki 25 mil. Mas para além di osu di Xangô, dja tinha sidu enkontradu osu di Lebambo. Piskiza bu ta atxa. Ki ta data di entri 35 a 40 i tal mil anu, ki ta prova di primerus forma di axu, primeru formas di kálkulu. Lebambo é más pertu di Áfrika du Sul. Pa bu odja, a midida ki tenpu ta fika más resenti, konhisimentu ta ben di sul pa norti. Si bu bai la na kaverna di Blombos, bu ta atxa jiometria, u ke sa fla jiometria sagradu ku trianglu, tudu u ke sta fla kel pavimentu ke sta atribui a a matimátikus gregu, pavimentu di ten un un gregu la ke es atribui, ma tudu akilu pretu ta fazeba oitenta i tal mil anu, ten prova? La na kaverna di Blombos. I foi izatamenti kuandu ki osidentais diskubri akilu ki permiti adiventu di GPS. Mas kenha inda ki sta pur ditras di adiventu di GPS? Un mudjer preta norti-amerikana, ma preta, ki ilabora matimátika ki permiti realizason di GPS. Si oji es ta konsigi manda bonba, é ku nos konhisimentu. Konhisimentu di jiometria di Lebanbo poi é baziadu na kel kálkulu jiométriku ki bu ta kalkula spasu i ténpu, inkluzivi pa direson di avion, má prinsipalmenti pa GPS pa indika-u kaminhu. GPS ki bu ta utiliza na karu. Para alén di ser uzadu un konhisimentu di pretu di más di 80 mil anus atrás, foi un matimátika di un preta norti-amerikanu ki pirmiti realizason dakilu. Ma tudu isu ka ta inxinadu. Nau, pretu é sen sérebru, ka ta pensa. É atrazadu, nunka inventa nada. Bu ta intende? Tudu isu é un rialidadi istóriku. Ma si bo ka konxe nada disu, bu ta atxa ma mentalmenti bu ta atxa suporti pa bu sai di es kondisionamentu? Nau. I modi ki nu ta muda isu? É tomandu puder pulítiku. Ou seja, isu ker dizer ki pa nu txiga na verdaderu indipendênsia, nu ten ki kebra sistema atual, kazu kontráriu é inpusível. Nton si bo bu atxa ma mergulhandu nes sistema mo ta konsigi, bon, ta fladu é pur dentru ki bu ta konsigi kontamina un kuza má. Kes pretu alienadus la, es é kapaz di mata ses irmon pa es agrada branku. Ka meste nen mata nos, sta la na inprezárius kabuverdianu. Ka ta dadu priviléjiu, nau. Tudu ki é bon é pa inprezárius stranjeru. Hum. Nhana fla muitos desses soldados que sobreviveram à Segunda Guerra, muitos foram para campo de concentração. Exatamente. Mas isso ka começa na Segunda Guerra, nem Primeira Guerra, não. Na Primeira Guerra também es ba busca preto. Má na épuka di mourus, tinha mourus islâmiku i mourus kristãu. Europeus branku ku árabis ta po mouru kriston ku mouru islâmiku ta briga. Pa bu odja nos mal é rilijion me. Pulítika é rilijion. Dja N fla N ta ripiti nhos. Keda di nos povu é rilijion. Ta poi pretu konpletamenti irasional. Ka ta oia no ma brankus tantu europeu komu árabi ata uza-s. Morre milhões di mourus ki si mourus valorizaba ses ansestrais Spiritualmenti, jamais es ka ta mata ses irmon pamodi ses ideolojia mental i spiritual é kultura ansestral ki é igual di meu ku nha irmon. Nu ten mesmu sangi, nu ben di mesmu ansestralidadi. Kel-li ki é ansestralidadi, mesmu kultura, mesmu vizon di mundu. Si nu ata poi nos vizon di mundu en prátika, kel otu ki ten vizon di mundu opostu pa ilimina-nu, nu ta konbate-l. Mas óra ki bu larga bu vizon di mundu pa bu adota dos otrus, bu ta konbate bu própiu irmon ki na bu vizon di mundu ki é dos otrus, é bu inimigu. Pamodi bu ata odja mundu ku vizon dos otrus. Ansestralidadi é vizon di mundu, é kultura. Rilijion é kultura, é vizon di mundu. Pur isu, ki es konsigi ganha géra inda sen fala di konhisimentu ki es toma. Tipu kel konhisimentu di kanhon, di pólvora, pólvora. Ka ben di Xina nau. Ten prova ki pretus na Ijitu antigu, a más di 3000 anu ta uzaba pólvora. na komimorason pa fogu di artifisiu, ma jamais pa bonba. So ki na Spanha es konsigi pamodi ben na ses spiritu modi ki kel spluzon la nu ta uzal pa nu spludi algen. Ah, seria muito fácil si nu konsigi kria algu ki nu ta manda kel spluzon la pa mata algen. Ningen ka ta ganha-nu géra. Foi la. Ku konhisimentu ki murus leba, ki árabis panha na skrita di Faraó i na tradison sekretu, pamodi modi ki un povu ta disvenda se segredu? Ora ki atxa ma u ki é di sil, ma ka ten valor, ma u ki é dus otus é superior, enton e ta abandona u ki é di sil. Mesmu kuza ku ku nos arti, brankus, prinsipalmenti padri misionariu, ta bai ta ingana, ta fla pretus, ta konverti pretu mentalmenti. Ma tudu ses arti é fetisaria. Ma es ata koleta tudu akilu pa e ben bende na Europa. Pamodi es sabe di valor. I txeu arti di nos ansestral era kódiku di konhisimentu jeométriku. É objetu ki ta komunika ku kosmos ki branku tene oji. N fla-u, ora ki es faze un sidadi jeométriku, es a ta komunika ku órden kósmiku. Kel-la dja izistiba na nos kontinenti. É pur isu ki foi distruídu. Oji é es ki ta manda kuzê ki ta fazedu na nos téra. É pur isu ki nos dirijenti atrazadus ta fla nau, kel-la é pa enprezárius stranjeru, pamodi tene tudu un protokolu pur ditras disu. Tanbê sen skese ma es ta dadu migalhas, é pesoas sen valor. É kapaz di resebe migalha pa e bende ses própriu povu, ses própriu téra. Má sima nu kóre ku morgadu, ta txiga dia ki nu ta kóre ku es novu morgadu disfarsadu di enprezáriu. É novus morgadus. Si bu kre papia na kriolu konkretu é novu morgadus. Mas é tudu vendas ilísitus. Bu ka pode bende u ki é públiku, públiku di povu. Bu ka pode transforma-l na privadu, na kuza di idiotas. Bom pessoal abraço djan dispidi 2 bes gosi go djan bai mesmo até próximo enton mudjer nhos pensa dretu pamodi o simples peruca ta papia txeu di kenha ki nhos é e di kapasidadi ki nhos ten pa iduka nhos propriu fidju.